Ҳтәылаҿы иалагало аԥкрақәа инарықәыршәаны ауаажәларратә транспорт автобусқәа, атроллеибусқәа, амаршруттә таксиқәа рныҟәцаҩцәа ахала хыхьчагатә маҭәарқәа ныҟәыргалароуп. Убри аан атранспорт зхы иазырхәо апассаџьырцәа рхыԥхьаӡара атәарҭа ҭыԥқәа рыбжакы иреиҳамзароуп, насгьы асоциалтә дистанциа рыбжьазароуп. Мираб Ҷанба диспетчеруп, амаршруттә таксиқәа дырхылаԥшуеит, иара иажәақәа рыла иалагало ашәарҭадаратә уснагӡатәқәа зегьы ирықәныҟәоит. Ирацәаҩуп чымазара зыхьуа, уи аадыруеит. Ирҳәаз аԥҟарала инаҳагӡоит, 10-ҩык ауаа ҭаҳартәоит. Са сгәаанагарала, уажә иҳәап, телехәаԥшрала избон, аметро аҟны акәзаргьы. Ауаа еилагыланы инеиуеит, нас, адистанциа рыбжьаӡам. Аха зегьы асабрадақәа рҿоуп. Убри иахәаԥшызар иаҳа еиӷьзар ҟалап, сгәанала, апассаџьырцәа зегьы ныҟәыргозар иаҳа иахьчоит. Иазгәаҭатәуп ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы ииашаҵәҟьаны амҩа иқәлоз амашьынақәа рҿы ауаа рхыԥхьаӡара маҷҩын. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа амашьына рныҟәцаҩцәа рхашәала иагнархоит, аха дара еилыркаауеит апассаџьырцәа ргәабзиара еиҳа ишрыхадоу. Адиспетчерцәа ражәақәа рыла, уи азы ихымԥадатәиу аԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит. Рхы рыхьчароуп ажәлар, ари дунеи зегь иқәу зегь рхыхьчара иаҿуп, ирҳәо ахаҳамҵар иашаӡам. Ну, 10-ҩык, 11-ҩык ҭаҳартәоит, амаршрутка ааны иалҳашьҭуеит ус ишҳамоу. Асабрадақәа ныҟәырго? Ирҿарҵоит, маскақәа бзианы ихныҟәыргоит. Шьыжьнаҵы ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәа рмашьынақәа адезинфекциа иахрыжьуеит, ршоурақәа ршәоит, анаҩсоуп аусура ианҭыҵуа. Апассаџьырцәа асабрадақәа инапхаҵақәа ихымԥада ишныҟәгатәу атәы ргәалазыршәо абӷьыцқәа амашьынақәа рҿы иадырҷаблоуп, аха уи назыгӡо шамахамзар аӡәык-ҩыџьак роуп. Уажәы зегьы еицны еицныҟәыргароуп. Аӡәы иныҟәырга, аӡәы егьи иныҟәимгар, уи акагьы аанагаӡом нас. Зегьы ныҟәаҳгар бзиоуп, аха аӡәгьы ҳацныҟәаӡом, иаҳәо аплан, аха ишԥаҟаҳҵари, ҳақәшәеит. Сыздыруам иҟанаҵо гәаҳҭап аамҭа. Адунеи атәылақәа жәпакы рҿы ачымазара аҿкы аламырҵәаразы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы асабрадақәа ихыхьчагатә маҭәарқәа рныҟәгара ихымԥадатәиуп. Германиа, Франциа, Австриа, Польша уҳәа атәылақәа зегьы рҿы уи ҭакԥхықәрала иазымнеиз ауаа хараԥса ддыршәоит. Ҳауааԥсыра рыҩныҵҟа ковид-19 агәра зымго ыҟазаргьы, убри аан ичмазаҩхо рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Иахьа ачымазара аҿкы аҽацәыхьчаразы, аламырҵәаразы досу ихаҟынтәи далагароуп. Иааигәа-сигәа иҟоу ауаа ргәабзиара ашәарҭара иҭаимыргыларц иахьынӡауа аԥҟаррақәа дрықәныҟәалар ауп. Аҳәынҭқарра аганахьала иалагало аԥкрақәа рынагӡара шымҩаԥысуа иахылаԥшлоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.